Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Раз, раз. Аслӑ тӗнче вӑрҫи чунӗ витӗр утса тухнӑ, ҫӗршыва фашизм тыткӑнӗнчен хӑтарнӑ салтак-ветерансене, тылри ӗҫ паттӑрӗсене халалланӑ. Сире пурне те Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 72 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ырӑ кӑмӑл, телей, пур ӗҫре те ӑнӑҫу тата мирлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Майӑн тӑххӑрмӗшӗнче 1941 тата 1942 ҫулсенчи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче фашиста Германине ҫӗнтернине халалласа йӗркеленӗ митинга уҫма ирӗк парсамӑр. Халӗ митинг, Тӑван ҫӗршыв митингӗ. Кашни сӑн-питӗнче ҫутӑ савӑнӑҫ куратӑн, тесе хӳхӗм тӗнче мир уявӗ паян. Чи малтанах ҫак уява уҫма сӑмах паратпӑр Ярайкасси ял администраци пуҫлӑхне Жуков Геннадий Валерьяновича. Пултӑр пулин хаклӑ ветерансем, ӗҫченсем, вӑрҫӑ ветеранӗсем уже пулмасан пулман ҫине, вӑрҫӑ ачисем пулчӗҫ те, ветерансем. Вӑрҫӑран тухнисем, к сожалению, вилсе пулчӗҫ. 72 ҫул ӗнтӗ ҫак уява паллӑ туса пыратпӑр. Ҫӗнтерӳ кунне нимӗҫ тӑшмансене ҫапса тытнӑ асат-таран аркатнине паллӑ тӑватпӑр. 72 ҫул. Тем хушӑри ҫавӑнта ҫав вӑрҫӑра пулнисем кашни ҫул та сахалланса пыраҫҫӗ. Вӗсем сахалланаҫҫӗ пулас та пирӗн вӗсем пирӗншӗн ҫапӑҫнине, пирӗн пуласлӑхшӑн ҫапӑҫнине тӑрӑшнисем пуҫне умне ҫартан манмалла мар тенӗ. Эпир ҫавна яланах асра тытса пыратпӑр. Малалла. Малалла сӑмахпа район администрацийӗн ҫӳрев Василий Шамилев. Ырӑ кӑмӑллӑ хисеплӗ Ярӑмай тӑрӑхӗнчи пирӗн вӑрҫӑ участникӗсем, тыл ларҫӑкӗсем, вӑрҫӑ ачисем, кунта пуҫтарӑннӑ шкул ачисем, хӑнасем, чи малтанах пурне сире пурне те район администрацийӗн пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ Пӗлӳ район администрацийӗн ҫыннисен ҫывӑха килекен ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе телей, ӑнӑҫу сунса паянхи ӗҫлеме чун-чӗререн саламлатӑп. Паллах, Аслӑ тӗнче вӑрҫи, Аслӑ Отечество вӑрҫӑ иртнӗ ҫул тесе палӑртнӑ. тӗлӗшпе Петрупа шайӗнчен те илес пулсассӑн 10,000 ҫынна яхӑн вӑрҫӑ хирне тухса кайнӑ. Вӑт шел пулин те вӗсенчен вӑрҫӑ хирӗнчен уже ҫурри патнелле каялла таврӑнайман. Но паянхи куна илес пулсассӑн та ҫак чылай-чылай вӑрҫӑ участникӗсенчен, вӑрҫӑ ветеранӗсенчен районсен ӗҫ-пуҫне те 20 вӑрҫӑ участникӗ кӑна тӑрса юлнӑ. Вӗсем пулӗ пирӗн тылра ҫынсем, ну, юлашки вӑхӑтра йывӑҫларпа пуҫтарнӑ вӑрҫӑ ачисем пирки те, вӗсем те ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӗсен ашшӗ, амӑшӗсем, ашшӗсем вӑрҫа чухне, пиччесем вӑрҫа чухне чылай йывӑрлӑха тӳсме тивнӗ, вӗсене те паянхи уяв ирттерсе кайма пуҫ каласшӑн. Ну, мӗнех, вӑрҫӑ йӗрсем ҫак вӑрҫӑ Ахрӑмӗ юлашки ҫулсенче те ҫак вилӗмсӗр полк тенӗ сирӗн те пысӑк ярӑм тапранчӗ. Чӑннипех паян та питӗ кӑмӑллӑ пухмашкӑн ачасене хӑйсен аслашшӗсем ҫине вӗсем тепӗр хут аса илсе ҫак вӑрҫӑ пулнӑ саманта аса килеҫҫӗ. Вӑл ӗнерхи ӗнер нумай тӗрлӗ ҫак электрон нумай палла интернет майӗпе пулнӑ май нумай ҫынсем вӑрҫӑ хирӗнчен паянхи кун та вӗсем ятсӑр ҫухалнисем те питӗ нумай. Эпир пӗлетӗр, вӑл нумай пулмасть Петрова шайӗнче те юнкӑ ял тӑрӑхӗнчен пӗр вӑрҫӑ вӑрҫӑ участникне вот вӑрҫӑ ҫулӗнче ҫул тетпӗр. Ӑна чыслӑн илсе пытарма пултарчӗҫ. Тӑхӑрвунӑ ҫулта Пӗр вырӑна пытарнӑ пулсан вак ҫынна ӑна списокпа вӗсен палӑртма пулсан вӗсенчен Юрин текен Юртӑ тӑрӑхӗнчи каччӑ пулса. Ҫавӑнпа та сире пурне те ҫак чупана килекен ҫитмен кунсенче сывлӑх сывлӑх телей сунасшӑн мирлӗ пурнӑҫ алла пултӑр пирӗн, мирлӗ пултарсан пурӑнма та, ӗҫлеме те яланах пире савӑк. Тепӗр хут сире те ҫитет. Нихҫан та асран тухми тапхӑр. 72 ҫул каялла истори чи йывӑр вӑрҫӑ эпир ҫӗнтернипе вӗҫленчӗ. Фашизма ҫӗнтерсе пирӗн аслӑ ӑру Тӑван ҫӗршыва, унӑн ирӗкӗпе малашлӑхне сыхласа хӑварнӑ. Вӑрҫӑ синкерӗ кашни киле, кашни урама, кашни ял-хулана кӗрсе тухнӑ. Пайтах ҫын куҫҫулӗ, юнӗ, тарӗ юхнӑ. Пин-пин пурнӑҫ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Майӑн тӑххӑрмӗшӗ, Ҫӗнтерӳ кунӗ, пирӗн халӑхӑн аслӑ, мӑнаҫлӑ куҫҫулӗ, куҫҫуллӗ уявӗ. Халӗ сире валли юрӑ, салтак ҫырнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем. Смертью пропитан воздух, а с небосклона бесшумным дождем. Падали звезды, а с небосклона бесшумным дождем падали звезды. В основах упала, и я загадал выйти живым из боя. Так свою жизнь я поспешно связал с глупой звездою. Так свою жизнь я поспешно связал с глупой звездою. Я уже решил, миновала беда, и удалось отвертеться, но с неба свалилась шальная звезда прямо под сердце. Но с неба свалилась шальная звезда прямо под сердце. Нам говорили, нужна высота и не жалеть патроны. Вон покатилась вторая звезда, вам на погоны. Вон покатилась вторая звезда, вам на погоны. Звезды тих в небе, как рыбы в прудах, хватит на всех с лихвою. Если б не насмерть ходил бы тогда, тоже героем. А если б не насмерть ходил бы тогда, тоже героем. Я бы звезду эту сыну отдал просто на память. В небе висит, пропадает звезда, некуда падать. В небе висит, пропадает звезда, некуда падать. Расцветали яблони и груши, падали туманы над рекой. Тылри ӗҫ паттӑрӗсем, ывӑлӗсем, хӗрӗсем, мӑнукӗсем сире хисеплӗн пуҫ тайса чун-чӗререн ҫапла калатпӑр. Тавтапуҫ сире пурне те, чаплӑ ҫӗнтерӳшӗн, мирлӗ те телейлӗ пурнӑҫшӑн. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр, ӗмӗр вӑрӑм пултӑр, ырӑ.